Чайковский карын «Зарни сӥзьыл» ансамблез тодӥсьтэмез ӧвӧл. Пермь улосын 146 выжы калыкъёс, соосын кылдытэм коллективъёс пӧлын удмуртъёс адӟымон луо. Табере но тани висъяськизы. Мийым Президент фондысь грант утӥзы. 360 сюрс манетсэс быдэс ар пӧртэм ужрадъёс ортчытыны тырмытӥзы. Пужъятӥськыны дышетӥмы нылпиосыз, табань пыжыны но дышетӥмы, возьматӥмы. Озьы ик конкурс нылпиослэсь, кызьы соос удмурт культураез адӟо, суредаськизы, пичи нылпиос суредазы удмуртъёсыз. На моём рисунке нарисована девушка в удмуртском костюме. Мы узнали разные костюмы, песни, удмуртские танцы и разные блюда удмуртские. Та нылъёс ортчытэм вожвылъяськонын вормисьёс луо. Соосты ортчем ӝытын кузьымъёсын шумпоттӥзы. Но «Зарни сӥзьылысь» арлыдоос висъясько сям-йылолъёсты сцена вылэ поттэменызы, трос калыклы адӟымон каременызы. Со ик луиз «Семейная традиция» нимам ӝытын но валтӥсез. Грант улсын ансамбль пиналъёсты сюан йылолэн тодматӥз. Тодматэм сяна, нылпиос асьсэос но пыриськизы. Соос пӧлысь ми басьтӥськом пиез но нылэз, виль кенэнэмез пи шуыса. И до того прямо «мон луо, мон луо» шуыса кизэс ӝуто, мынам пе потэ тоже луэмез. Ну, бадӟымъёсыз, конечно, возьдаськысагес уже. Ну, потыса, молодцы, всё равно соос поддержать каризы милемыз, и берло ми итоговый тазьы юалляськимы, кыӵе тӥледлы кельшиз-а, ӧз-а, но соос вообще шуэ: «Так пе интересно пе проходят у вас свадьбы», шуыса юало соос. Чайковский карын радъям ӝыт мылкыд кузьмаз, шуимы ке, ум янгышалэ. Учкисьёс асьсэлэсь артистъёссэс но, палэнысь, Удмуртиысь, Башкириысь вуэм коллективъёсты но туж шуныт пумитазы. Лена Слесарева, Сергей Касаткин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.